Reintje, kom ris even hjir. Hey, ôfbliuwe. Dat is vies. Up, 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 up. Fynst it júst lekker? Hjir giet iets mis. Hy fynt it júst lekker. Stof. Do ja, moatst der net mear yn bite. No, nei bûten. Eefje, kom. Kom.